Aslında klasik burger bu. 536 lira. Bu umami lezzetini çıkartıyor. Yani bu etin altında bir derinlik yatacak. Hafif çiğ kalacak bir köfte en ideal pişim. Et çok büyük fark ediyor. Literat kanalından herkese merhaba. Ben Şef Savaş Ergen. Balat Meze'nin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda da şefiyim. Şimdi dünyanın vazgeçemediği bir fast food. Ne? Hamburger. Biz bugün ne yapacağız? Burak bana sordu. Ya ucuzuyla pahalı arasındaki fark ne? Ucuz olan aynı zamanda lezzetli midir? Pahalı olanın nesi farklıdır da bu kadar herkes peşinde koşar? Bakalım hangi malzemeyle hangi burger daha iyi olacak? Ucuz mu, pahalı mı? Şimdi iyi bir burgerın aslında sırrı nedir? Etidir. O arasındaki et böyle hafif steak gibi kalın, sulu, güzel pişmiş bir et. Bütün lezzeti ortaya çıkan, bütün albeni yaratan şey köfte. Şimdi 2 tane kıymamız var. Sağ olsun Ceribiz'de şahane işler çıkarmış. Burada şahane bir antrikot var. Dry age, dinlendirilmiş. Hayvanın sırt bölgesinde daha yağlı olan kısmında antrikot kısmı diyoruz. Orada zaten kendiliğinden oluşan bir yağ dokusu var. Ve hamburger köftesinin olması gereken yağ %20'ye yağ, %80'e de bildiğimiz o kaslı et kısmı, artık yağsız et kısmı. Biz bu dinlendirilmiş etin kıyma halinde çektirdik. Şahane pahalı bir kasaba gittik. Hatta biz bu yarım kilo kıymaya ne kadar verdik arkadaşlar? Şu anki yeni gündemde 536 lira. Okey, problem yok. Biz pahalı istiyoruz. Sonuç ne? Onu merak ediyoruz. Ucuz olan kısımda da gittik markette. Seri marketlerin herhangi birisinde arkadaşlar. Şöyle paket kıymaları var. Genelde bu paket kıymaların yağ oranı %20'dir. Yani bizim işimizi görür. Ama bu kıyma nereden çekiliyor, hayvanın neresinden onu çok fazla bilemeyiz. Onun için etin kalitesi, lezzeti bizim köftelik ya da işte yemeklik kıyma dediğimiz işimizi kurtaracak, günümüzü kurtaracak kıyma. Ha bu arada buna ucuz filan dedik ama şu anki gündem koşullarında, şu anki tarihle, bu arada bakıyorum bugün günlerden 6 Temmuz günü itibariyle yarım kilosuna 50 lira vermişiz arkadaşlar. İkisinden de 3 porsiyon çıkartacağız. Yani yaklaşık bu burgerın olması gereken, şu bildiğimiz burger ekmeğine sığacak bir burgerın ortalama gramajı 160-180 arasındadır. 180'e biz King Burger, artık Kral Burger deriz. Biz şu an 165 ile ortalamayı iyi tutturacağız. Kıymalarımız hazır 2 kabın içinde. Şimdi pahalı olan içine, bu antrikotun içine aslında hiçbir şey yapmamak gerekiyor. Yani klasik burgerın tarifi sadece tuz, bir tuz bulmam lazım ve karabiber. İkisiyle gerekli olan lezzet zaten ortaya çıkıyor. Artık burada pahalı ve ucuz gitmiyorum arkadaşlar. Ucuz tuz bulamadım. Elimde sağ olsun çekme tuz var. Beni yaşlandırmak için mi yaptım onu? Bu eziyeti. Tuzlarımız tamam. Şimdi ikinci lezzet unsuru karabiber. İçlerine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar karabiber çekiyorum bu arada. Yine burada da yine ucuz veya pahalı ayrımına gitmedik. Aslında klasik burger bu. Etinize güveniyorsanız, iyi bir etse işlem tamam. Ama birazcık işin triği, hayatımıza yine 1800'lü yılların sonunda giren Worcestershire sosu diye bir sos var. Bu ne işe yarıyor? Bu umami lezzetini çıkartıyor. Yani bu etin altında bir derinlik yatacak. İçine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar Worcestershire sosu giriyor. Ben bir de torpil yapayım. 1 çay kaşığı kadar daha koyayım arkadaşlar. Evet. Pahalı taraf, şu adını söyleyemediğimiz zor Worcestershire sosuyla hazır. Ucuz tarafa da ne yapacağız? Ucuz bir hardal. Yine aynı şekilde birazcık bize umami lezzeti verecek. Etin biraz daha derinliğini arttıracak. Daha ucuz yollu bir yöntem. Yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar da
hardal lezzet eklemesi olarak ucuz yollu gideceğimiz hamburgerin içine girdi. Şimdi ellerimle yoğuracağım bunu. Savaş Şef neden ellerinle yoğuruyorsun? Yapma, orası çok pis, aman Allah'ım filan demeyin. Arkadaşlar, ellerimizi 30 saniye yıkadığımız zaman biz mutfakta hep böyle yapıyoruz. Çünkü plastik eldivenlerle sıcak ortamlarda vesaireyle çalışamazsınız. Plastik aynı zamanda taşıyıcıdır. Sık sık değiştirmeniz gerekir. 30 saniye yıkanmış, biliyorsunuz kural pandemiyle beraber girdi. El her zaman hijyenik bir eldir. Plastik eldivenden daha hijyeniktir. Kıymayı hafifçe yoğuruyorum. Buradaki ipucumuz, çok fazla yoğurmayı seven bir köfte cinsi değil. Normalde Türk tipi köfteler çok yoğrulmayı sever ve yoğruldukça bir sakızlaşma oluşur. Bu bizim köftelerde aradığımız bir unsur. Ama hamburger köftesinde zaten iri olması, parçaların iri kıvamda olması, yüzeyin artması, dolayısıyla etin içindeki suyun kaybolmaması için ve o lezzetin içinde taşınması için uğraştığımız bir unsur. Burada da çok fazla yoğurmuyoruz. Çok yoğurursak çünkü sakızlaşma olur. O steak kıvamından uzaklaşırız. Sadece malzeme birbirine karışacak. Bu bizim için yeterli. Şimdi de ucuz yollu olan, aynı eli kullanabiliriz. Bence problem yok. Belki biraz lezzet torpili yapabilir diğer tarafa. Bunu da hardallı olan ve tuz ve karabiberli olan, bizim bildiğimiz klasik marketlerdeki paket kıymayla yaptığımız kıymayla hafifçe yoğurup bunu da hemen kenara alıyorum. Hamburger köfteleri hazır. Bunlar kenarda hafif biraz tuz, karabiber içine çekene kadar şu ellerimi temizliyorum. Diğer aşamalara geçiyoruz. Ve hamburgerin eşlikçileri. O ekmek arası köftenin birkaç tane ufak lezzet eşlikçisi var. Bunlardan bir tanesi domates. Pahalı ve ucuz olarak yine ayırdık. Pahalı burada sağ kısmında, ucuz sol kısmında. 2 adedi 30 lira olan şahane Çanakkale domatesi, pembe domates. Biliyorsunuz bu pembe işin içine girdiği zaman birden rakamlar değişiyor. Ama görüntü, tat, koku hepsi de değişiyor arkadaşlar. Yani şu an bana kokusu buradan direkt etkiliyor. Bilmiyorum oraya geliyor mu? Aynı şekilde burada ise klasik bizim bildiğimiz sera domatesi. Markette aldığımız kilosu 14 liradan klasik market domatesi. Soğan ikinci lezzet unsuru. Biliyorsunuz köftede zaten yani çok basit, basic bir köfte. İçinde herhangi bir lezzet unsuru yok. Sadece tuz ve karabiber. Soğan isteyeceği için dışarıdan bir soğan koymak şart. Ve yine hamburgerin en olmazsa olmazı turşu. Salatalık turşusu. Bunun için de yine ucuz veya pahalı ayrımı yapmadık. Klasik bir turşu. Hamburgerin eşlikçileri, lezzet artırıcıları hazır. Bunlar kenarda dursun. Artık gelelim yine temel matematik kısma. Hamburgerin şekillendirilmesi ve pişirilmesi. Pahalı olan için tabii ki prodüksiyon olarak hiçbir şeyden kaçınmadık. Şahane bir köfte şekillendirici getirdik arkadaşlar. Profesyonel bir sistemde. Burada pahalı olan köftemizi en kusursuz şekle getirmek için makineyle şekillendiriyoruz. Ve burada pahalı, mükemmel burgerın eti hazır. Onu kenara alıyorum. Şimdi de tabii ki kabı küçük. Çünkü bütçesi küçük. Ev ekonomisi yaptığımız burgerımızı nasıl şekillendireceğiz? Bunun için yine bir streç film kullanmak lazım. El usulü yapacağız. Evde nasıl yapacağız? Ben onu göstereceğim. Elle biraz yuvarladıktan sonra streç filmin üzerine alıp biraz baskı uyguluyoruz. Yine streç filmi hafif yağ geçmek lazım ki yapışmayı engellemek için. Şimdi köfteyi şöyle birazcık streç kısmını yağladıktan sonra hafif baskı uygulayarak köfteyi tıpkı diğeri gibi açıyorum. Son düzenlemeleri elle yapıyorum.
Kenarında çatlaklar vesaireler varsa onları toparlıyorum. Köfteler de hazır. Şimdi tek ihtiyacımız iyi bir ısı, iyi bir ateş, iyi bir tava. Döküm tava var burada. Onu ısıtıyorum ve köfteleri pişirmeye başlıyoruz. Diğer ipuçları tavada. Tavamız tütmeye başladı hafif hafif. Bu demektir ki ısındı. Bunun iki anlaşılma yöntemi var. Birincisi, tavaya, döküm tavaya elinizi uzattığınız zaman 1001, 1002, 1003'te eğer çekiyorsanız bu tava ben hazırımdır. Ya da ufacık şöyle elinizde bir su damlatırsanız ve bu suyun dağılmadan hemen toparlanıp gözenek gözenek atıp buharlaştığını görürseniz bu tava artık ben oldum demektir. Önce isterseniz bizim gariban, ucuz yollu, sevimli burgerımız ama bence lezzetli de işi kurtaracak burgerı pişirmekle başlayalım. Önce alt kısmını tavaya atacağım. Yani o şekil vermiş olduğum yuvarlak kısmı üstte kalacak. Hiç dokunmuyoruz. Sabrediyoruz. İyi bir ateş, yüksek bir ateş. Köfte hafif hafif pişecek. Aşağıdan yukarıya doğru kahverengileşme başladığı zaman ters düz edeceğiz. Yaklaşık 2 dakika oldu. Etin kenarında bir kahverengi tabaka artık orta kısma doğru çıkmaya başladı. Bu demektir ki aşağıdaki derece artık yukarı kısımlara kadar etkiledi ve et pişme aşamasında. Burada artık bir ters düz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen etimizi spatula ile alıp tekrar bıraktım. Yaklaşık 7-8. dakikadayız. Artık köftemiz hazır. Buna orta pişmiş diyoruz. Yani çok fazla pişip kurumamış, içi hafif pembe, hafif çiğ kalacak bir köfte en ideal pişim. Siz biraz daha fazla pişmiş eğer seviyorsanız lütfen bu işlemi burada değil, fırında yapın. Önceden ısıtılmış 180 derecelik bir fırında atmış olduğunuz köfteyi yaklaşık 3-4 dakika tuttuğunuz zaman içi de iyi pişmiş olacaktır. Ama lezzet avcılarının aradığı, gurmelerin sevdiği içi hafif sulu, hafif pişmemiş ve pembe kalması. Bu arada ben pahalı olan seçeneği attım. Tava zaten sıcaktı. Onun torpili var. Diğeri bir tık daha gariban kalmış olabilir. Burada tava zaten sıcaktı. İkinciyi de aynı metotta, aynı usulle pişiriyorum. Sonra hep beraber tabaklamaya, buhardan kurtulup, dumandan kurtulup hamburgeri kat kat çıkmaya başlıyoruz. Ve pahalı. Bence aynı zamanda da yakışıklı. Çünkü birazcık daha galiba şekli güzel oldu. O bizim pahalı makineden dolayı. Hamburger köftemiz de pişti. Biri mavide, biri kırmızıda. Şimdi ufak ufak artık burayı bir temizleyeyim. Şurada güzel bir hamburger ekmeklerimizi açalım. Hem ucuz yollu hem de pahalı yollu hamburgerlerimizi oluşturalım ve sonuca hep beraber gidelim. Pahalı ile ucuzun kavgasında artık finaldeyiz. Hamburgerlerimizi oluşturacağız ama burada da ufak tefek yine kaçamaklar olabiliyor. Pahalı bir hamburger için artık artizan biliyorsunuz, ekmekçilik çok trend. Artizan ekmekçilerde şahane el yapımı güzel hamburger ekmekleri var. Bir de hazır olan marketlerde bizim bildiğimiz klasik diğer burger ekmekleri var. İkisinin arasındaki fark nedir, nasıldır ona bakacağız. Diğer lezzet unsuru ise mayonez. Mayonez olmazsa olmaz. Bir tanesi ucuz yollu mayonez. Diğer ise bizim Fransız şahane marka. Hatta içinde böyle birazcık da kendiliğinden hardal tohumlu özel pahalı mayonezimiz. Hemen ikisinden de şöyle kullanacağım kadar buradan küçük kaplara alıyorum. Ekmekleri şöyle açarak işlemesi daha kolay olacak. Tabii ki soğuk ekmekle hamburger düşünülemez. Bu ekmekleri birazcık alt üst tavada ısıtıp daha sonra yavaş yavaş katmanları oluşturmaya başlıyoruz.
Literat'ta bugün yaptığımız pahalı hamburger ve ucuz hamburgerin artık işlemleri tamam. Şimdi bence bir test zamanı, artık ekibin bir tadına bakıp test edip hangisi daha iyi, arada fark var mı, gerçekten bu paraları ödüyoruz ama karşılığını alıyor muyuz cevabını bence onlardan almalıyız. İki taraf da hazır. Bence ekip ufak ufak gelsin, tadına bakalım. Ve tabii ki burger'ın en iyi testerlarını bulduk. Sizin için gencecik iki kişi burada. İkisi de bizim contentimizde. Literat'ın contentini bu şahane iki insan hazırlıyor. Burak da var arkada, onu da unutmayalım. Ama bir tanesi, hele bir de gastronomi öğrencisi, 2. sınıf öğrencisi Jerry, Eylül. Şimdi tadacaklar. Bakalım onlar yorum yapacaklar. Biz dinleyeceğiz bakalım aradaki fark neymiş? Pahalı mı, ucuz mu? Buyurun arkadaşlar. Dökme ihtimali çok güzel. Ama hamburger öyledir zaten, biraz hani işte food porn dedikleri, böyle birazcık akacak, soslar oradan çıkacak, onlar normal. Evet, ilk ısırıklar geldi, bekleyeceğiz bakalım neler oluyor. Ucuz olanla başladık. Ya dışarıdakilere göre daha iyi tabii ki de. Yani hem ızgara tarzında olması bence çok güzel tat vermiş. Pahalı olana geçtik, bakalım ne oluyor. Pahalı olan da biraz daha kaliteli et kullanın. Lütfen arkadaşlar tadım yapın, bir bakın bakalım ikisinin arasındaki fark ne. Pahalı olan da eti birazcık daha pahalı kullandık, soslarını pahalı tuttuk, ekmeğini pahalı tuttuk. Dolayısıyla bir bakalım bu paraya bu değecek mi? Pahalı olan bize bir tane hamburger yaklaşık 230 liraya mal oldu. Yine tarih verelim. Biliyorsunuz YouTube sonsuz bir deniz. Sonra açıp bu fiyatlar değil diye. 6 Temmuz tarihindeyiz. 230 liraya pahalı olanı mal ettik. Ucuz olanı da yaklaşık 34 liraya mal ettik. İkisi arasındaki tat, lezzet, fiyat farkına bakacağız. Arkadaşlar yediniz mi? Evet. Ben mi çok konuştum? Evet. Ben yorumlayayım. Öncelikle buna Worcestershire sos kullandığımız için umami tadı biraz daha baskın geliyor. Aynı zamanda mayonez de biraz daha kaliteli. O yüzden o da umami tadını daha baskın veriyor. Et çok büyük fark ediyor. Kalitesinden, şeklinden gördüğümüz. Daha şekilli bir çıktı. Bir de ona özel tabii ki bir şekillendirici kullanmıştık, Evet, ama gördüğünüz üzere. iri diş zaten çekildiği için kıyma birazcık da onu biz bir şekle tutturduk. O yüzden hacim kaybı, bastırdığımız ve preslediğimiz için hacim kaybı diğerindeki gibi olmadı. Çok da fazla dağılmadı. Evet, ekmeğinden bahsedecek olursak bu büyük ihtimalle süt ve yumurta sarısı ile yapılmış galiba. İçinde evet yumurta var, Evet, bunun, bu süt da- bazlı. Evet, bu da hazır ekmek. Yani tat farkı yine çok belli ediyor. Bu biraz daha yumuşak, biraz Daha tazedir büyük daha bir ihtimalle. taze. Daha fresh bir tadı vardır. Tabii ki o Evet. paketlenme süreci vesaire, o daha farklı bir yöntemde olduğu için daha hani bir tık daha hazır, bizim o alıştığımız var ya paketli ekmeklerin, onların bir suni tadı vardır, ona yakındır. Eylül. Ya bana şöyle pahalı malzemelerle yaptığımız daha hafif geldi. Normal kıymadan yaptığımız köftede o et kokusu ve dokusunu daha fazla alabildim. Bu daha yormadan böyle hafifti. Kesinlikle çok büyük fark var. Yani şu an mesela kamera kapansın ve bunu bitirmek istiyorum. Nasıl yani? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar hiç öğrenci ya da genç gibi durmuyor. Bayağı Peki ayda ya da haftada diyelim kaç kere burger yiyorsun? Yani haftada 2. Haftada 2 yiyor musun? İki Kaç lira veriyorsun ortalama? Ortalama yani 70 ile 100 lira arasında veriyorsun. Evet. Verir misin 230 lira bir burger'a? Bu lezzet için. Yani açıkçası vermem. Hayır. Peki mezun olduğunda, iyi bir Evet. aşçı olduğunda, çok para kazandığında bence vereceksin eminim. Eylül sen ne diyorsun? Ya ben çok hamburger yemiyorum. O yüzden ve haftada bir kere yiyeceksem evet 230 veririm. Tebrik ediyorum. Kalite content konuştu burada arkadaşlar. O zaman hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni buraya davet ettiğiniz için, bu güzel içeriği hazırladığınız için, Literat gibi böyle değişik, sizin gibi hakikaten pırıl pırıl dimağların yaptığı güzel bir kanala beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Eminim Literat kanalında daha güzel birçok içerik olacak. Ucuz, orta, pahalı serisinde siz de ne görmek istiyorsunuz?
Hangi yemekleri, hangi içecekleri lütfen aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beni Savas Ergen Instagram'dan takip edebilirsiniz. Literat'ı da Literat Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Ağzımızın tadı hiç bozulmasın. Diğer bölümde görüşmek üzere.